Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zetukkún niki Bangladecóttu nationality loiyaré baár óigiyé, ar hodún NVC card loiyaré baáre Amerika, London, Jarman, eçé oçé giyé. Hítarar moto Rohingya dabi gorér. Hítarattú decó asé, bekkún asé. Gór, bari bekkún héçe. Hítara Ingraz boni giyói kessú kessú. Iya, Suwe Mongozor fua zamai dilo de. Ó bazi saitté to corom goré de. Ikká sai, añár muttú sai no farim mui, corom lage de. Yó bóle giya Suwe Mongozor fua bóle yó biya de diya. Ore gaar mazé kessú nai, lenda, mane rastar mazé rasta kusai loi zargói. Rasta kusai loi zargói, hoor bekkún baár kúle. Ingraze zendilla gorí der híyattu aró style gorí der de. Ingraz boni giyói de uá. Hítarar moto Rohingya dabi gorér. Hítarar moto Rohingya loi hotá hoór. Añárar mamala toratori to. Kessú Amerika, kessú London, kessú Suisra, kessú zare Kanada, kessú Australia, en en Bangladecót, Pakistan, Saudi Arab, eçé bekkún milai giyói goi. Ziín niki añárálla matibó, duniyair mazé fonná gunná foijjé, ín baár húli giyói manúic. Agottú loti. Toi híin añárálla matibó na ar, ítara dec faiyé, ítarattú lage de foicá. Moge marer buli hoilé, foicá tus tus golér ai. Foicá yai beggúne bole. Abu Ammar mana goijjé deki, tuáñra ARSAr name foicá no tuilló. Héen hoiyé de híyal oti. Ela kucíc gorér de tará, dec faibálla kucíc no gorér. Abu Ammarore keéngorí niyalaibó, híyan kucíc gorér de. Keéngorí Abu Ammarore niyalaibálla faribó, kucíc híyan gorér de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra zedún báfi báfa goi, zaga yián, duniya yián Allaye banaiyé de. Honó maincé banaiyé de noó. Ó bazi ókkol, ó Ruáingga báiyain ókkol, yián Allah banaiyé de zaga. Toi ó báiyain, onoráre uggúa mui gan fúnaim. Bangala gan. Bangala gan íba Urdu to buli aré íba giya banaité uá. Ki hoó de, natiya banaité íba. Buijjó né? Tui Bangala modé gailé íba git ói zagói. Kiyólla añárar koum de asé, Bangala foré de yíano dei no fare, Bangala fonnaró dei no fare. Añárar koume dei fare de bana Urdu. Farsi ar Urdu mori zaibi. Mouloi mastor Urdu mouloi mori zaibi. Ek házar Urdu ar de Farsi. Toi elamot yián zaga óiye de Allar. Toi tuáñrar uggúa gan fúnair, gan uggúa fúinno. Foror zaga, foror zobin, gór banaiya ami roi, ami buzi góror malik noi. Foror zaga, foror zobin, gór banaiya ami roi, ami buzi góror malik noi. Sei górkana zar zomidari, pai na tahar notun dari. Sei górkana zar zomidari, pai na tahar notun dari. Pai na zomidarer deka, pai na zomidarer deka, monor dukko kare koi, ami monor dukko kare koi. Ami buzi góror malik noi, foror zaga, foror zobin, gór banaiya ami roi, ami buzi góror malik noi. Zomidarer icca mote dei na zobin tar, faito fosol fole na re dukko 12 mas. Zomidarer icca mote dei na zobin tar, faito fosol fole na re dukko 12 mas. Pakna paki sobi dilam, zomin amar hoibe nilam. Pakna paki sobi dilam, zomin amar hoibe nilam. Soli jukar mon jugaiya, soli jukar mon jugaiya, dakila mile na suk, ami dakila mile na suk. Ami buzí góror malik noó, foror zaga, foror zobin gór banaiyá ami roi, ami buzí góror malik noó. Toi báiyain, fúno de manúicor hotá hoóidde, ére kiyé kiyé zade ganor maáni no buzé. Ibá hoódde, gana ibár mazé hoódde, yián foror zaga. Ruáingaré hoóidde, yián foror zaga, foror zobin. Mogor añára gór bañdí bañdí roiyí. Mogor mani zade gór bañdí roiyí zana, yián foror zaga, Allar zaga. Sei gór zana zomidari. Gór diyán de zomidar Allar. Toi sei gonkana zar zomidari, fai na tahár notun dari. Ehón Allaye ki gorédde yián añára ehóno no dekír. Dukkór hotá haré hoitám. Ehón Allaye ki gorédde, zomidare ki gorédde, yián añára no dekír. Dukkór hotá haré hoitám, hoi no fari. Toi yián ek part giyói. Tar baade zomidaror issá mote dei na zomin tar. Faito fosol fole na re dukko 12 mac. Zudi zomidare zudi zaga no dile tare, tuáñrattu onu 12 mac tattú duk fa no foribó né? Há? Onu 12 mac fosol no faile, ite hána háite loite beca duk fa no foribó né? Duk far. Háite loite duk fa foribó. Ruáingare zudi zaga no de óile, Ruáingattú foriyar hañse hañse dura no foribó né? Ruáingare zaga no der. Allattú mone no hoódde ki Ruáingare zaga dibálla. Há? Toi zaga zettó no der, foriyar hañse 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 dure diya. Kiyólla Ruáingar hássa hóraf de etolla. Yián maá ekkuare hoi diddi. Fakna faki sobi dilam, zomin amar hobi nilam. Zettór mazé Allaye mani de sobi di feçaibo, fothú di feçaibo, tor mout aiccé, tor mout aiya fothú diya. Hobor di feçaiye de aiccé, fúañti fúañti ite mori giyói. Mori zaiyére zettór koborot diye, híte de eçé zabo, zomin de zettór no de, eçé zettór zomin no de, híte de asé sur gorí háiye, dahati gorí háiye, guli besi háiye, tar baade asé maincóttu mari háiye, fuain kidnap gorí háiye. Hé, zettór mazé aiyé, hoçé zaiyére zettór mazé azab, giya aiyé de asé, azabor firic aiyére azab der. Tar baade híte cúk goré dhahar, "Ó cúk, tui hoçé gili goi? Mor hálot de beci hóraf ói giyói, mui de beci duniyar mazé cúk gorí háiyum. Yá de mor uore de musibot ín aigiyói goi. Ó cúk, hoçé giyós tui?" Engori dhake de, cúk goré dhake de. Kiyólla azab de zettót aiccé. Koboror mazé zettór mazé gola diyé goi, tar baade azabe, tar baade asé siber. Sibere dhahar de, cúk goré. Buijjó né báiyain? Gom gorí buzó, íbar maáni, git íbar maáni. Tuáñrare fosol zetodin no de, zaga no de, etodin foijjonto tuáñrattú foriyar hañse dura foribó. Kuraf tuli no faribá, gór bañdí no faribá, góror foicá kúb hamaiba, bekkún haré di fela foribó, gúcot di fela foribó. Gúc diyaré hókumotoré dóra foribó, hókumotoré dóri Ruáingare zala foribó. Foila Bangladecót, Bormar mazé, mane hókumot dóriyaré añárar koumoré Ruáingare zalaiyé, elómdare, tar baade yá Bangladecót aiccé ar yar asé, oçá de asé, uggúa tháiccil. Eçé yá mazi bóle, uggúa bóle Cen mazi, ar uggúa Loça mazi, ene mazi, Cen mazi, Loça mazi, bekkún eçé óiye. Zettór mazé óiye, tar baade ítara de asé ki ar hókumotoré foicá di di, foicá di di, foicá di di, zin farin bekkún foicá uçí di farer. Hattú lor hattú, giyattú, Ruáingattú. Ruáinga honnín, zin niki háite loite no far, terfalor tole roiyé, inottú loiyaré mari hádde. Dedde. Zin niki nazaiz foicá hamar hín bekkúnore di feler, hoçé di feler? Hókumotoré di feler, hókumotor maincóre di feler. Te tuáñra háit hoçé? Ó Ruáinga ól hoódde, tuáñrare háit hoçé, ei kempor manúic ínore háit hoçé hoódde. Mori faro, fúçi faro, zeén gorí faro, héen gorí. Tar baade Abu Ammaror fúañti Allar hókum Rosulor torika mozin baijjá loi félo na. 1 lak manúic zon eçé, 1 lak. Ítarattú giyarani namon waiyer hátiyar féla féli hoódde yá. Hátiyar hoçé eribó zagat hoi no fare hoódde. Fúnidde, eçé maincé hoódde fúnidde. Hétiyar hoçé eribó, zaga tuwai no fadde, maincóre haçi dibó eçé zaga diya. Kessú no lager, bana gagar loi zaiyaré, ziyán ham gorá foredde, foila cúrur mazé Allar hókum mozin sola foribó, iba ziyán niki leccár de, hoó, mani za ze, híyanor hotá mani za foribó. Eçé nuwaz fora foribó. Lorai gorédde eçé nuwaz fora foribó. Hotá buijjó né? Eçé nuwaz kaza no gorí no faribó. Endilla gorí sola foribó. Engorí maredde. Añárar koumoré engorí baijja mari félaidde de, Mog no maredde de hoón né? Kiyólla no marer? Hén maron mana. Ze maijjé taré maribálla hoiyé de Allaye. Buijjó né? Ende ze mone hoó beçaindóre mari no faribá, ze mone gura gura fuain mari no faribá, ze mone hoó bura manúic mari no faribá. Hén hoiyé de Allaye. Te hén mozin íba soler, íba Mogol héçe anamot roiyé. Honíke kessú gorí no faredde. Ruáingga, mane RSO ye sar, Islamir mazé saiyé, mane de asé AIPPA saiyé, tar zedún asé re parti aiyé, bekkúne saiyé de ki ARSA re ke zene fare niyalon. 15 zon geng bandiyaré yó saiyé. Zonu céthe hoódde yíanoré no hoibálla buli beca beci kucíc gorí saiyé añárar koume. Zonu céthe de no, zonu céthe de no, en hoi saiyé. Toi yíanor moto añárar koume hodúne ki hoór, Bangladecór ki asé ruwa? Mane duc der. Bangladec duc der. Bangladece hoódde Muhibullah accíl zomanar mazé uggúa manúic honíkka no zaiyó kempottú, bekkún ódod accíl, Muhibullah zeén hoiyé mainné. Kemp bekkún anamot accíl. Eçe giyé mati no fare, hone, mazíye mati no fare. Zettór mazé en gorí no farer, foicá tulí no farer. Tar baade Muhibullah zettór mazé lidare furi uçér, tar baade inor bekkúnottú boda tana cúru diyé. Foila cúrur mazé boda façi nili zargói de partittú. Parti golar de inottú. Tar baade Bangladecóttu boda tontona uiththé. Bormattú tontona, tontonar. Bormaye ekkuare thiañ di, thiañ dhali. Tar baade de asé, eçé ziín niki activist kualar, híinoré thiañ di bekkúne biyasana gorí, Muhibulláre mari félailo. Mari félai baade hát diyé, hoóde giyé, iba maijjé de, ARSA ye maijjé de. Iba ful ARSAr manúic, iba ful ARSAr maincóre ARSAttú kiyólla mara foredde? Ki hotálla ARSAr maincóttu ARSAre mara foredde? Ki hotálla mara foredde? Hé? Maincór demak ki hoçé de asé, gu háiye dhoóñr óiye de manúic ín. Demak kúli giyé goi maincóttu ya. Net átot aiyére, jawal átot aiyére, demak kúli giyé goi. Ar misá hotá no soler. Misá mamela noór, noór. Ó baade hotá to bicí lamba ói zagói. Toi etolla hoóidde báiyain, kempor báiyaindóre hoóidde, tuáñra kiyamotor din uddá tuáñra zodi ziyán no goró zai no faribá eçé. Umamul Muttahadattú ebbare fáisala diyé, ziyán toi giyane zonu cát goijjé de yían, hámaká Bormai zonu cát goijjé yían hoilé yó, Umamul Muttahada eçé aiyér honó añárar dec yían loi no dibó. Añárattú ekkána fuzá bór óiye de yían ekká hál óibo de. Añárattú mari luwa foribó. Ó kempor báiyaindóre hoóidde, añárattú mari luwa foribó. Bekkúnottú sóo céçi bekkúnottú zaiyóre mari luwa foribó yían. Añára eçé baáre, añára héçe aái no farir, añára fuain di no farir, híin de asé, dhattú micca bon gorí félaiye. Akorar dine bon gorí diye rasta híin. Aijja zodi fañssán, sairgán bottór dui tin mottór híin embassy. Embassy túre, mottór túre, bekkún gorí faittám, aiyé faittám, zaiyé faittám, aiyé faittám, zaiyé faittám, kessú no óito, mottór uggúa zodi mani de asé giya dite moór maitto, manúic bekkún zaiyé faittó, aiyé faittó. Híin bon gorí diye hone, dhattú micca loi, okarer din loi. Hé? Leidar bon gorí hone diye? Hítara dini zone. Leidar, giyare, okarer dine leidar banai de no ne? Leidar banai de kene? Okarer din leidaror moto no tákon. Aró de asé giya, ki, giya gorí félaiye, tar bafor dinna giya gorí félaiye yían. Te baade tar bái, tar bái baade tar fua, tar baade tar nati, endilla gorí híin amode. Toi intu bunda bunda tiañ fare yaite. Okarer dine báiyor far, lezaiye far ya. Buijjó né? Toi iín hotá to bicí cítta hotá hoóir. Uán tokke da, uán tokke da, uán tokke da, endilla hoóidde báiyain ókkol. Ziyán aiyér yían hoói felaidde. Buijjó né? Lain dóri hotá hoói no farir. Toi iín bekkún cári cúri hoóidde, kemp ola báiyaindóre, ó kemp ola báiyain. Tuáñra Zilma moiddá les dóri aró tuáñra honó dec yían no faiba. Zilma moiddá les dóri yían tuáñra yían no faiba. Mogor de ahérotot yían zaibói. Zilma moiddá yé de asé, Bormá, giya Mogottu thiañ loiyaré moloi ziín niki, batta moloi, feti moloi asé, ín loi félaiye kini. Híine toi ela héçe kemamo forforat de. Híine honó ham no dibo. Híin ham no táibo. Híanor mazé Allaye tuwajjó no dibo. Ziyáne Allaye goijjé tuwajjó der, Allaye maner, híbare dóro goi. Híbare no dóille tuáñra no faiba, dec no faiba. Tuáñra ar hodún de asé, Mogor de asé giya banar, hókumot banar. Ín ki mokkala hókumot óito? Añárar decór Mog kiyór Mog? Baáror Mog hodúnor hókumot banai didde. Honnine, activist ókkol de ine, RSO ye, Sri Lankar Mog, tar bade Nepalor Mog, Indiyar Mog, Bangladecor Mog, Thailandor Mog, eçé zedún Mog asé, Mog ín bekkún niyalai. Tar bade añárar decán lodde, honó eçé decitta Mog no óin, bekkún baáror Mog, hemongiya temongiya bekkún baáror. Hítarare de asé decitta banai dito hoódde. Tarár matá ata táito bóli. Héndilla goru suza hotá. Fúille dudor gar kec tinnan tinnan ói zagói. Añára Mogor fúañti óiye hoilé gar kec háñtaccó doccán ói zagói. Suemong Dara, tar bade asé Kuini Seleng, tar bade asé giyaroni, itar nam tor fotor gori no aiyé. Buijjó né hotá? Tungkin tara, tungkin uddá Mog loi goi maincóre di, faijjó né tuáñra? Zettó Mogore héçe diyé, fuain diyé, Musolmanore asé de inore baijja cúru, mara cúru, hára cúru. Ítarattú bol faiyé de. Bormattú bol faiyé de no. Ruáingattú bol faiyé de Moge. Ruáinga goru suza diye Moge ót faiyé. Ruáinga goru de hín Moge ót faiyaré gorédde. Ar noóile Mogor kuduruti nái endilla goittó. Mogottú át asé de, añárattú át asé de, Mogottú moot asé. Buijjó né? Añárar bútore nattafak diyan Moge age lóti hoi fare, Moge nattafak gorí diyé. Hókumote diyé nattafak gorí. Mouloviye diyé nattafak gorí. Maincóre nattafak gorí de mouloviye ar de mastore. Hókumot do sáñt asé híinor mazé. Híin hoilé tuáñra buzó no hoi no fari. Héçe bútore moulovire borabor aññí hotá hoi. Ó moulovi sáb ókkol, tuáñra bezar no óiyo, aññí tuáñrar hók hotá hoidde. Tuáñrar honó inkar gorí hoidde no. Inkar gorí hoilé Allah naraz óibo. Añára tuáñrar inkar gorídde no. Tuáñrar demagore inkar gorídde. Tuáñrar hotáre din, mane asé goráre inkar gorídde. Tuáñrar solodde soláre inkar gorídde. Moulovi sáb ókkolore hoidde, tuáñra soláre inkar gorídde. Kiyólla inkar gorá foredde? Dilmá moiddé zettót tuáñra de asé, lidar banai ané de asé, eçé party ar uggúa tulor, tar baade añárattú ei moulovi sáb híinore deité mone no hoór. Híinore saité uddá mone no hoór. Buijjó né hotá? Allar beruddó ham gorédde ítara, ítarare añárattú saité mone hoibo né? India foijjé de, híin ódde de moulovi eçé foijjé de, Haidarabad foijjé de, híin eçé foijjé de, Pakistan foiló eçé foijjé de, Saudi Arab foiló eçé foijjé de, zeçé fori fori uggúa Kuran Córif uggúa, hádis uggúa, eçé duwá hádis nái. Buijjó né? Kuran Córif uggúa. Duniyar e matá e matá soledde Kuran Córifor hotá loi musolman. Buijjó né? Toi moulovi hodúne de asé zaiz der, ar hodúne zaiz no der, íba hottú aiccé hotá? Íba hoçé faiyé? Há? Íba hoçé faiyé? Hotá añárattú hátiyar nái, kiccú nái, folana nái, dosana nái, omuk nái, somuk nái, añára kengóri lorai gorí, tuctha goillé mariyar maijjé de. Eçé hodún háfez ókkole hoór. Toi tuctha goijjé de, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Modinat zaiyaré, íba hátiyar banai faijjé, íba hátiyar zurai faijjé. Jongo Bodoror lorair mazé 313 zone lorai goijjé de, hé, 1000 manúic loi, hé? Allar hókum mozin goijjé. Tuáñra yó Allar hókum mozin goró. Hítarare inti goijjé de kiyólla? Kiyólla goijjé? Lorai ar goijjé giyar, gorá kiyá goijjé? Mane inti hítarare maribálla buli, mane de asé inti, mane de asé, aikke giyattú, Mokkattú de asé, kuffar ól giyé, 1000. Híyanor mazé party uggúa de asé, bouriye. Hotá gujjat tulí dibo, hotá gujjat tulí dile de andoro buzí no faribo maincé. Maincé hoót asé, maincé no hoór ki bekkúne fúner buzér. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Modina hijrot gorí baade amottú dase ere tuwasaba goríbolla buli aiccé. Tuwasaba goríbolla buli zettót aiccé, maáz duizon ere di feçáiye. Hare? Abu Juhilare ere. Kiyólla? Añára ejazot loibálla. Añára ere tuwasaba gorí faijjum né fusár goríbolla. Kiyólla? Tarár matá átot. Ín hotá gom gorí buijjó. Hotá buijjó né? Toi Abu Juhille hoiyé dé, mani dase, mani hagos gorá foribó. Hondilla hagos? Hoóde añáráttu manúic uggúa zudi hé kule za, ítarar héçe za, íba añáráre dóri diya foribó. Toi héttu zudi manúic uggúa eçé aiyé, añára dóri nodiyum. Añára dóri nodiyum. Tar baade e bosór tuwasaba gorí nofaribá. Héen hoiyé, héen hagos honna gorá foribó. Héen hoiyé, toi hagos honna goijjé, baiththá gorí hoi. Héçe mani Umor dase naraz accíl. Toi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam buzái hoiyé. Keén hoiyé? Hoóde añáráttu uggúa manúic zudi héçe gilé goi, híte kafer ói giyé, ítara añárar zoman modde kiyólla aintam? Añáráttu ana noforer. Hoóde añáráttu uggúa manúic zudi dóri dile, musolman óiye de manúic uggúa zudi dóri dile, kaferor duniyai báñgile no táibo. Íta aái zaibo honó dhoilla. Héen hoiyóre toi eçé saá de manúic uggúa giyé goi, ettú farar mazé manúic nái ezzon. Hoçé giyé de eçé musolman óibolla giya, musolman ói eçé giyé goi. Toi giyé goi ar inti manúic duizon di feçáiye, íbar dóri aníbolla. Toi zettó giyé dóri aníbolla giyé, íbare saái tuwai saiyé, tuwai saiyé de ói. Toi dóri ar ítarare diyé. Íbar giyé de ítarare diyé. Ítarare di baade aite aite hoddúr aiccé, Rabuk aiccé. Rabuk horiyar modde boiccé. Há, misal Rabuk horiyar modde boá fore, boiccé. Boiccé are ezzone hoódde mor toluwar hoódde eén yián beca beci zuit. Uite hoódde mor yián endilla zuit. Tar baade ibá hoódde faijja manúic, hoódde tuáñr yián keén zuit de, hoódde mor yián beci zuit. Hoódde saá, aññí ekká saái de hondilla zuit de, ekká mor añáre dosái buli hoiyé, ibáre ate ar uti de asé, onno abar itara duizon, itara ezzon. Tar baade asé, itare diyé átiyar. Átiyar dibar fúañti fúañti tare mari diyé. Átiyar dibar fúañti fúañti tare kotol gorí félaiye. Kotol gorí baade ezzon accíl, híte dáiye goi. Toi híte ezzon loiyaré de fahár ibát goillé. Toi fahár ibát zettór mazé goillé, yá mochúr ói giyé. Tar baade Mokkattú musolman óiye aiyér, íbar eçé golér. Mokkattú musolman óiye, íbar eçé golér. Eén eén goitté goitté fahár ibá dhoóñr ói giyé. Fahár ibá dhoóñr zettót ói giyé goi, ela de asé Mokkalattú, Suriyattú, tar baade Urdunottú mal samana aniyaré Mokkar mazé háa forer, Mokkar mazé kessú de nái. Tar baade héen mazé de asé, itara zaite kessú no goré, aibar cómot itara dhahati gorí hái félé. Dhahati gorí loi félé. Eén eén goitté de manúic itara beci ói giyé. Toi híinoré larái goríbolla buli giyé de. Toi larái goríbolla 313 zon, mani de asé manúic, ar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam udda 313 zon loiyaré yían mazé larái goijjé de. Yíanottu mazé átiyar accíl niki? Há? Yían bottu yíanottu mazé Allah átiyar accíl? Héçe átiyar suzar de. Átiyar tala no banai. Tuáñra etor giyani 100 bosór foijjonto keén goródde héçe? Há? 100 bosór foijjonto átiyar goron no accíl né, átiyar banan no accíl né, átiyar tulon no accíl né, tonzim ibá banon no accíl né. Toi bañdíbo hone? Jihad gorí yá, zodi jihad no goré de óile bañdíbo hone? Ki jihad goré de moloi ókkole. Toi moloi ókkole jihad no gorí ar zodi giyani jihad no goríbolla hoó de óile awam jihad gorí zanibo né? Honodin zanibo né? Toi yá zibá niki jihad goríbolla uiththé, híba de hono awam no, híba de háfes moloi yó, híba giyé de Tucúkottú, Thiañttalottú, aró híbaye imomoti goijjé de hókumotor imomoti. Héndilla manúic héçe zai de giyar mazé faáror bútore luçedde, luçi roiyé de. Mani de asé, Ruáingar de asé, daiya loibálla. Cílor thalor neitté de, luçedde, maredde, háñçedde, fiçedde. Tucúk félai, bou fua félai, híbare de asé gínno de, tuáñrare zaga dibo? Tuáñra deiddí to, dilmar moidde hoódde híyan óibo? Honódin no óibo. Tuáñra aijjó decór laik no óiyo. Decór nize bazar dec banaiyóre, nize bazar de asé, cánti gorí solibálla, héddur laikor manúic ezzonó no óiyo ere. Abu Ammare hoi faitto buli endilla de asé, nathá de, kiccú no cúne de, hái óna dul de, zainto buli ere, forangilo no gulto ere. Buijjó né hotá? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá bicí hoó giyé bazi ókkol. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, anctó. Gura gura anctó bicí hoó giyé. Lamba lamba yó asé. Toi bazi ókkol, tuáñra onora more de asé giyan goijjó. Mani de asé, honekkán de asé, onoráttu bekkúnottu maf soó mui, iín homódde kiyólla, bekkúnor faidalla. Golta no diyan homódde, golta goródde iyanor hotá homódde. Aró moloi ókkolor hotá bicí asé, iín raite rait, dine rait, fan rait, só rait, dor rait golle uddá, iín no furaibo. Iín de ekkíni mazottu hoiyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.